sa balas, na sakamaoto a di ka on kalaladan ka oman na matamat ka angkaya Qur'an, ka kagiya a di ngka khababayaan i ba mapotol so koneksyon ka ko Kadnan ka. Giyoto i mapiya. Songadn tano angkaya panagontaman a baya i. Kagiya di tano lilipatan. A sadn sa kala a katawi ngka ko agama na kala a kaipananagoay sa paratiyaya. Na sa kaito ka i katawi ko agama na kaito ka i pananagoay sa paratiyaya. Na amay ka da dn a katawi ngka ko agama, da a katagoan ka sa paratiyaya. So aya mapiya sii na paganad tano so agama. Di tano baloy na secondary. Oway. Sangkai miyaipos a ragon na angkoto a isa na graduate na di labayan kaoswagan na sakn i guest speaker. Na aya minitoon akn roo na si Captain Aguilar ago si Divana Gracia, Colonel Divana Gracia. Manga kowan oto, manga AFP. Ka itharo siran na aya piyakalangkap i Aguilar na tig iyan a piyaganad giyo so Islam na di bastante a agama, di bastante a education. Ana datar roo siyosola bota tangila ko ka mapasang oto a basa. Kagiya mapasad na mitharo ako, na piyagosay akn angkoto a kaimportante o Islam sii sa doniya. Na oriyan iyan na inolog akn angkoto a role o manga Muslim, manga Bangsamoro sii ko historya Pilipinas. Na aya mapasad akn na giyoto, so pman a tig iyan a makapantag ko kapmbatiyaa ko doniya. Na aya imbatiya ka sa doniya na materialism. Na kaparatiyaya ngka aya superpower sa doniya na giya America. Sii ko materials. Ogaid na aya mbatiya ngka na sii ko spiritual. Na aya superpower sa doniya ko spiritual na so sii makakokoneksyon ko Allah. Ati ba na aya lawan o Allah. So Allahu Ta'ala na giyanan so Allahu Ta'ala ko masa o Nabi. Na giyanan so Allahu Ta'ala ko masa o Adam. Na giyanan dn i Allah a kapapantagan imanto. Ka so Allah na skaniyan i huwal awwal wal akhir. Go so Allah na tatap, na go so Allah na tatap so kadato iyan sa apiya langowan a taw na palaya ndarowaka na da a malbat ko kadato iyan, na apiya langowan a taw na palaya somimba na da a miyoman ko kadato iyan. Giyanan, giyanan i Allah. So Allah na kinanglan a mapikir tano a da a onaan iyan, da dn a sagidan iyan a sangkopan. Na angkaino? Sii ko kinibtad angkoto a garangan o kampilan o Ibrahim ko wata iyan a Ismail sa bakrng iyan. Na oriyan iyan na kagiya mibtad on na dominingil. Na inisongkod iyan na minitoriyag so rogo. Na inawaan iyan. Na kiyatalowan o Ismail a moontod. Na diningilan iyan na miyasombali iyan na kambing. Antawaa i kigalbk roo? Antawaa i taw a khagaga niyan na saliwan iyan oto sa kambing sii ko di maisa ka segundo? So Allahu Ta'ala oto i miyakagaga roo. Gowani a rbarbasen, gowani a pinibabinabinasaan o Ibrahim so manga barahala o manga taw niyan. Manga barahala i ama iyan ago so manga taw, manga dato. Na inilapk iyan ko mala on so kowan, patok. Na kaisaan iran na tig iran a ba mla rariyas ka ko na iminggagbasi. Tig iyan a isaan iyo ko mala kiran ka katawan a skaniyan i mawid sa patok anan. Na ba skaniyan bd, anan i kararangit iyan kiran, tig iran a boda ini a. Pagisaan ka i di matao tharo. Na tig iyan a skano i manga boda. Ino niyo psimba i di bs matao tharo. Na kiyararangitan si ama iyan, na tig iyan ko manga taw niyan a ba tiyong kano sa itagon. Na miyatiyong siran sa itagon, na kay makakadg, na siniyangking. Na langowan a mama a mabagr, na palaya on dn piyakagamit. Na da iran dn magaga o ba iran matangkig so Ibrahim sa kaiktir on. Anda i kasiyangking on na katangkatangka sangkoto a kowan, rapog. Na ba dn psinga. Oriyan iyan na minikorot si ama iyan a Azar. Kiyasokaran aki niyan, tig iyan a wata, opama na apiya sakn na pakaito ako ron. Aya niyan on kiyaginsingan na tig o Ibrahim a, ya Allah, na pakapawir angka rakn si ama. Lagid iyan bo. Na miyapawir i ama iyan a skaniyan bo i tomiyangkig on. Na miyasiyangking. Na miyakatana ko lomag lagid da ba poy. Na pitharo o Ibrahim, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa ni'mal maula wa ni'man nasir." Mapasad iyan oto tharo. Tig o Allahu Ta'ala, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Pitharo oto o Ibrahim a, "Ya Allah, na sii ako rka dn miyanarig. Miyatimo rka. Sa sii ako rka miyanarig a da a onaan ka a panarigan." So kiyan'ga on o Allah na tig iyan ko apoy a, "Hay apoy, mbaloy ka a ilo ko Ibrahim, ka sosonor ago kalilintad a kagdama on o Ibrahim." Na giya mapasad oto na mipondaw so iyo, kowan na lalilalisan iran, nga tig iran a miyarob-rob san so iyo o Ibrahim. Kagiya makatana na makaoontod sa ontod a sa sorga, nago makamalilibet a manga onga a sapad a somisinga a ptalowan iyan si ama iyan a pakakn iyan. Antawaa i kigalbk roo? So Allah. So aya mapiya sii na di ngka pagatowi so Allah ka di ka on pakato. Tomo a ba ka dn tpapay ko Allah. Na di ngka galkn i kapatay. Ka giyangkaya, aya maana niyan na ba aya mindod sa limo o Allah, na ba dn so kapkaonaona niyan on. Na miyapasad so decision o Allahu Ta'ala, anda i kapakaoma o ajal, na da dn a bantar i ko rka, palaya bantar so rot. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi kitaban muajjala. Di kaparo ko baraniyawa o ba kapantagi a kapatay a di maoma so adiyal iyan na idin o Allah. Na ino pn matay ka idin o Allah a misosorat a adiyal. Na miyapasad. Kowaan on na ngoto i daw. Kamorkaan ako ka salad bo a balatigaw a da iran kapakapraot ago so doktor iyan. Ka opama oto ka riyaot angkoto a doktor iyan, morkaan ako ba pn a ipatay. Ibarat oto opama, kowaan on oto. O di na ngoto a di niyan di plalamp-lamp sa lawas iyan. Baray bo a tig iyan di kagiya sii kapapantagi sangkaya pangalalaklak a manga wata iyan. Aw sii rakn oto, na ay daw di akn dn mabaraw ka taman i mipananda akn i giraw. Kowaan on oto. Sa babagowai na miyanggolawla angkoto a babay na mimbawata. Na mimbawata na inowit sa ospital ka ipngadaan sa bgr. Na tig kon angkoto a doktor a kaomanan sa rogo. Di ningilan o ama iyan na tig iyan a, aya bo a galbk a manga doktor na giya kapagakalan iyan sa manga pasyente niyo ai. Opama na kaomanan sa rogo, ipkhailay ngka angkaya maolaola niyan a mapipiya ginawa niyan a moontod. Tig angkaya doktor a na o ba ngka di pikimani sa rogo na awaan ka sii kapantagi a kapatay. Iniyawa iyan roo, inowit iyan sa isa a hospital. Kay makaoma on na giyoto pman i pitharo o doktor na tig iyan man a, mataan angkaya kaakalan iyo sa pasyente niyo ai. Opama na pagomanan sa rogo i mapipiya ginawa niyan. Bo minito ko na minipos ko. Kagiya makaoma ko roo o ama niyan sa na di nggogoraok. Na pinito akn kiran oto. Tig akn a ostod na aya rk on o doktor na kaomanan sa rogo. Ogaid na rinibat o Allahu Ta'ala angkaya ama sa di kaomanan sa rogo ka giyanan i iniganat iyan a ipatay niyan. Sabap a kapatay niyan. Ka opama ka manga pd on ari Ustadz Salih angkoto a tig iyan a kiyasaopan ko na kisikowan, ino oto. Kagiya niyan kiyapakanaw na da niyan lakay somangan so kobla iyan. Opama na mabagr so kobla di so Allahu Ta'ala. Giya bnar na basta ptay ka na ptay ka dn. Oway. Na isa a manga baya-baya niyan na sii mala a ptharoa sangkaya manga dariday, ngkaya manga kangodaan. Ba adn a onaan a miyapresidente sangkaya Pilipinas sii ki niya Ferdinand Edralin Marcos. Na katii a di iran man di itharo na da kon matay ka pakaoma bo. Ito ari. Oway, mini-issue imanto, angkaya pakaoma kon si Marcos. Oway, na bo inda bnar a miyatay ka katii na sinimba iran sa Ilocos. Adn a labi 1,000 a manga followers sangkanan a, aya ngaran iyan na kulto a agama, aya Tuhan iran na si Marcos. Oway, miyapanotol rakn i General Pirino. Colonel Pirino. So, aya maana ini, na opama ka miyatay si Marcos a miyakapito, miyakalima niyan misanda Pilipinas. Dayon imanto na giyangkanan a manga talompay Imelda na miyabaloy a model. Sa antawaa i pthalompa sa mapiya na sii, baloyan iyan a referensya na talompay Imelda. Kiyapakala o tamok. Anda miyatag? Na o sii ko paninindg, sii ko aya maana niyan na ingd, nago sii ko agama. Na prilay ako against ki Ustadz Salamat. Na sii akn na iptharo ako di on against. Ba adn a onaan i Ustadz Salamat Hashim a inipoon sa kiyaalim iyan na taman sa inisolk iyan sa pakobolan. Na opama na ibabaling iyan sa kalasan sa di niyan tarimaan i ba aya kitab iyan na Philippine Constitution. Na anda miyatago imanto? Mindod sa limo o Allahu Ta'ala. O sii ko aya maana niyan na katharo sa bnar ko kapangimama sa dalm a ingd. Na babago pn a ipilimolimodan si Saleh Osman, Muhammad Saleh Osman. Mindod sa limo o Allah. O sii ko kapasang i kasorat sa kitab a para kasabotan angkaya Qur'an. Na babago pn a miyatay si Goro Alim sa Tugaya. Abdul Aziz, Guru Alim, Allahu yarhamuhum jami'an. Langon a manga goro tano, ikalimo siran o Allah, manga miyamatay. Go sktano a da pn mamatay. Aya ini man. Aya maana ini na da dn a ba sii mabrnding. Na amay ka iporo, iporo, kapakakasoy so history na anda so Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miyatay aki manga pagari a. Na anda i kapatay ngka. So malakal maut na aya katharo on o Allah. Tig iyan, "Qul innal mawta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Tharoa ngka kiran ya Muhammad a mataan a so kapatay a pphalagoyan iyo na sigurado a di niyo kapalagoyan ka so malakal maut na pmbalakn kano niyan. Miyapasad man ari. Sa ra maparatiyaya ngka di mamalak a malakal maut iyan na sigurado a di na palagoyan on. Kna ba di mangatd ago kna ba di isaloba ka di mamalak. Opama ka aya miyaosar on na, opama na kasaloba, na khapakay pn ari Sheikh Sulaiman, opama adn a matindg on o pawalo. Ati na tino ako di ndiyagi, ngka para anak ko lagod. Tiyo ba kami pktda, na para di ko niyan praotn. Agi, agi, adn a ba on pktda i. Ka di mamalak. Lagod ka di ka lagod. Na khabalak ngka dn. Tig ka pman a o ba giyoto na di ako dn lomakad. Na kagiya o di ka lakad na saroaraw da a sangoran ka, sarmpangan ka. Ka o ba ka niyan on di mabakaka ko kakaoma o ajal ka. Samanaya na aya pakaiza akn rka. Opama ka ba ka dn mabakaka o malakal maut, riparado ka. Opama ka ba ka dn mabakaka o malakal maut, riparado ka. Antaa ini a malakal maut? Giyangkanan a malakal maut na piyagosay akn kagiya sangkoto a seminar tano sangkanan a terminal a Toka. Oman Salasa. So malakal maut na grar. Ari ustad. Datar opama angkoto a kiyapakaoma ko, aya ko dn miyaoma, initalo rakn angkaya pagari akn a ustad na giya grar akn oto a bago akn siyolot, Amirul Umara sa Maguindanao. Grar oto, kna ba akn ngaran ka grar akn oto. Datar mambo malakal maut a kna ba niyan oto ngaran ka grar iyan. Antaa bs i ngaran iyan? Izrail. Izrail. Tiyaban o grar iyan so ngaran iyan. Ka madakl rkano a di matao ba so Izrail. Aya katawan tano na malakal maut. Antonaa i maana malakal maut? Dowa i grar a, malakal maut, malikul maut. Malakal maut, aya ki manga pagari a maana niyan na malaikat a tatandingan ko kapatay. Malikul maut na aya ngaran, aya maana niyan na aya moway mnda ko kapatay. So samanoto piyandagiri daw. Na amay ka pakadidalmn na go pakambowata ko basa Mranaw. Na aya paratiyaya ko a basa Mranaw angkanan a malakal maut ago malikul maut na maniblk. O di na maninggas. Oway. Agi, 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 malakal maut. Sakataw a mama a awliya, wallahu a'lam, na si Hasanul Basri. Tiyalowan iyan si karoma niyan na tig iyan a, okay, maginom ako. Na agi a midawag on i karoma niyan so baso a tatagoan sa ig na kiyaboka niyan na misagonaot. Iniiza on i karoma niyan na tig iyan a, ino iniboka iyan angkaya baso? Tig iyan a, okay, kiyatadman ko, kagiya ptalowan ko ska a pmangni ako sa paginomn ko na kiyatadman ko so totol o Nabi. Amay dn ka masogat a kawaw so kasogat a sakaratal maut. Sabap sangkoto a kapsobra o kakawaw niyan. Na aya gda iyan on na apiya aya dn a sanggapn iyan na so intiro a ragat ko doniya na di makabolong sangkoto a kawaw niyan. Na masogat a kaor, na aya gda iyan on na apiya langowan o pangnngkn ko doniya na maya makan iyan na di makabolong sa kaor iyan. Na giyoto a tig iyan i kiyatanodan ko, piyangni akn ko Allah a di ako makapamangni sa paginomn akn sa sabap sa sakaratal maut. Sakataw a babay a miniiza sa Samira, sangkoto a seminar akn sa Samira Hall, oman alongan mambo a Khamis. Tig iyan a, Alim, pangndao kami ngka kon sa ipkhada o sakaratal maut a di indowaa a ipkhada o kabrg ko kapatay. Ya, paganay ako sombag na inalgan ako a kala, na kami bolog na mikarata ginawa ko. Ngkaino. So agi so Nabi na somiyakit a olo niyan ko ika-27 sii ko Safar. Giyoto dn ari, Ustad, ika-27 ko Safar. Na aya, giyoto dn i miyadada na somiyakit a olo niyan sa taman ko ika-12 ko Rabiul Awwal na miyatay. Kagiya pagampaganay dn a ptay na aya bo a minidi kowan iyan na komlid, komlid.